lungcliu e. Ravguangc rui na sei hei aniu khang tingkum kathan 2023 gayna tiilou datmei khang tei meic gayna thungc ku bam khwan e na ning e. Ta kamei tuang ganv khou 2022 khou ni aniu ta Ravguangc rui gayna zaylouna, aniu tatmei guay, ningmei kaguay hei guang tangcna lungc khwan de na ning e. Kummei tiki sei hei 2022 ta kamei tuang tingkum khang suang, sei aniu 2023 lungc towna bammei khou hei, ta kamei ganv khou na rui karamhmei laa nimei azuh guay laatowmei tei khang suang sei kum hei, laatow ranmei tuang tingkum, success, zauckauhmei, ramhmei tei guang tangmei ngammei tuang tingkum hei aniu swna lungc bam ni khwan e, kum chaklou e. Ganv khatna sei khang thu ai zauckauhmei success ai laa ni mak ge twmei kandih kummei, kandihmei ai maansei guay mi hei nai khou la ge na ning e. Kumzaeng khou sei hei mi tuang online ministry tei viewers sw bammei nunc guay khou, asei nang tuang panty khou, atuang panty khou takumhmei tei nang success sw lungc ne. Takumh twna aniu success sw lungc tow bam tuang. Mi tuang lam khou mei, meic gayna khou ai kumna share swlou ni e. Aniu meic guayna ni thay e. Brazilianmei tuang footballer King Pele tw bammeipu tei aniu meic gayna thay e. Kamei hei ball hei khou kazanc tatmeipu the. Kumna kamei rui na tingkum 82, 82 years lungclou lana, 29 December nthei kum tei 2022 khou kamei katuang panty ta kan the ni kum sa e. Aniu how e meic gayna, news khou how the, paper khou how the. Heipu tei saloumei khat nai, success is not accident tw sa e. Success swmei accident ram mak ge, kading khou na rui na success sw rap tuang ram mak ge tw e. Kamei football khou katuang panty khou sei kandihmei nunc guay rui kata zauc thayna bammei, kazanc tatna bammei Ronaldo ni the. Kaniw guay tuang panty khou aniu zaucmei ganv khou hei, kaniw guay hei karamhmei, kaniw guay tuang ningmei tei guang tan mak san tut makna ta gutmei ganv khou sei hei success zanc tatmei laa tow bam tuang e tei ni guay how e. Kamei rui kum sa e, Pele rui, it is hard work. Mi hei taanv ranna taanvmei paan khou rui de, perseverance, khang sanmei naimei khou rui na nang success sw khang de. Hei tang khou nang khou learning, ncham nimei, thay nimei, hei tei tu ai thay tang the. Akhang kathan ncham la khang mak khe, twmei sw makmei. Tingmei pum nang khang learning, nang para kathan, kathan, kathan laa tow nimei, ncham nimei tuang panty khou lungmei tei success swmei de. Hei tang khou rui ramh kathay nimei, thay nimei tuang lungning chwn, hei na ramhmei sacrifice katloumei, hei guay tei kariu khou rui mi tei success twna sa e tuang e. Hei tang mi guay na ru khou tei nang asei nang taanna bammei, love of what you are doing. Nang asei nthiammei tuang taanv ni, daihmei tuang taanv ni, kamei kamei rui biumei khou taanna bammei khou tei nzianna taanv nina laa nina swmei, taanvmei tei rui na success sw tuang e. Mi tei tei success twna sa e twna King Pele rui na kadiloumei tuang lam nai e. Kumna zaeng na sei aniu bumaeng tuang panty khou ni sei nang success zauckauhmei, aniu hapchang tuang panty khou ni success mei kalaa tow ni thu, takumh nchau tw tiki, Joshua khou Ravguangc rui kadiloumei tuang latkaeng, aniu meic guayna khou kum sa tow nimei tuang e. Joshua 1 tuang 7 le 8 khou zauc e the. Israelmei nunc guay ti hei Moses rui na Egypt kandih khou rui na Kanan kandih nduangna ta bammei, Kanan kandih khou gut khang ta bammei tuang ganv khou Moses tei katuang panty ta kan the. Nebo ching khou ku rui na katuang tarou bam sei ngana thaymei ge twna sa e. Mi tang tei Ravguangc rui na Joshua ti hei Moses tuang kathei laymei swna kapaklou ta the. Mi khou tei Ravguangc rui kakhou saloumei nai, Joshua khou, Joshua, nang mi Israelmei nunc guay ti hei nduang lana Kanan kandih khou gut tang lana nang prosperity, lungc gay singkhiumei, amanmei success tuang panty khou nang lungc ni the thu, mi kathumh hei nang khou nai ni nai de twna Ravguangc rui na Joshua khou kadilou kamei tuang latkaeng tei meic guayna ai remind swlou ni tuang e. Reyliangmei khou kamei kum salou e. Mi tuang kariak latdanv hei nang muang khou rui tabui nungc sini mpat pat riu de. Deuteronomy 6 tuang 7 khou, Ravguangc tuang latdanv, Ravguangc rui Moses khou salou kamei kadilou kamei, mi tuang latryan latdanv guay tei nang muang khou rui tabui nungc ni nang mpat pat riu de. Mi hei Joshua khou Ravguangc rui salou kamei reyliangmei tuang lat, nang prosperity, amanmei, lungc gay singkhiumei, nang ningmei guay guang tang lana Kanan kandih khou neihla zaeng gayna nang lungc ni the. Ravguangc tuang, the law was not to depart from his mouth. Nang tuang muang khou rui na tabui nungc sini Ravguangc tuang latdanv hei nang mpat pat riu. Hei tang khou rui na kaneimei khou rui na mi tuang Ravguangc tuang lat guay hei zing ni ganv ni kaganv katuina khou nang makum tan tan ningtow tan tan mi hei meditate sw bam o de. Kaneimei the, kathumhmei khou rui na, mi khou hyloumei tuang latkaeng kaguay hei nang piu nina e de. Ezra 7 tuang 10 khou zauc di how puni. Hei tangv khou rui James 1 tuang 22 le 25 zauc key the, aniu compare swmei ganv khou, Ravguangc tuang latdanv khou aniu duc pat mak khang, Ravguangc tuang lat hei aniu piu lana, Ravguangc tuang latdanv aniu piu na lungmei ganv khou nang tuang panty khou success, zauckauhmei, prosperity, neihla zaeng gaymei, lungc gay singkhiumei tuang panty khou nang lungctow ni the thu, mi kathumh hei nang khou nai nina e de. Mi tuang panty khou aniu ni, mi tuang kathumh hei aniu asei aniu ni remind sw lana, aniu bumaengc tuang panty khou, hapchangc tuang panty khou nang success, zauckauhmei laatow ni the. Ravguangc khou lwmloumei ramh mak, Ravguangc latdanv piumei ramh mak, Ravguangc lat ta kathayna bammei ramh mak, Ravguangc lat khou saloumei guay hei aniu piuna taanvmei ramh mak, nang tuang panty khou nang success sw ngam mak ge. Nang kai lungc gay singkhiu bam nuh e. Nang ningting azuh bam nuh e. Nang khou pumtan azuh nai bam nuh e. Mi guay tei nang ta success, zauckauhmei tuang panty khou tiguanglou ngammei, mei tei Rav ta thaymei, Rav khou bammei maansei na rui success swmei laatow puni e. Kummei tei thu, what is success? Tabui ta success cho twmei aniu zauc keymei ganv khou, nchumh makmei, nang ta tabui tuang taanv azuh talou bam khou sini, mi tei khum khang makna khang ngammei maansei tei success swmei maansei kiu e ti tuang e. Asei aniu tuang panty khou, mi tuang baanv kandih khou lungc bammei ganv khou aniu ta latsi latgay samei azuh rammei tei injustice, nchumhzih makmei aniu ta mpeyna tangc khou bam se, mi guay tei tei nang khat si khum khang makna bear sw ngammei. Heikumna mi tuang panty khou nang lungcmei ganv khou nang success sw khang de tw sa e. Hei tangv kaneimei khou rui na, nang success tabui tuang cho tw thei, nang rui taanc bammei taanv tei luai mak san taanvmei. Nang sei taanv kataanc pat the, whether business bammei tabui tuang bammei thaymei, katinna nang taanc suang khou ai mi khang khang kung de, ai taanc ngam, ai le chana mak ge, mi ai le hei na mak ge. Kachung khou, amei the taanc suang sa lou nang tha kam ti success sw sa mak ge. Hei tei kumna sei aniu bumaengc tuang panty khou ni nang Jisu Khrista tuang theilay ni the tei nang lungning decision swlou lana sei hei ravmaengc thingtauh kalummei kaguay tei sei aniu pat pat lana, rey khou taanvmei tuang taanv, rey khou tumei tuang taanv guay ai tu dat lak khe, taanc dat lak khe, tat dat lak khe tei aniu guay hei sei hei Jisu Khrista mei sw ni the tei aniu tagut la tiki, aniu tuang panty khou mi tuang baanv kandih tuang thala rui, simei tuang kheiliak azuh rui, tat tu tat zang rui, aniu tuang bumaengc tuang panty khou mi hei aniu ti hei tina backslide sw thei han dat kani thu, nang bumaengc tuang panty khou success lou mak ge. Nang bumaengc tuang panty khou zauckauhmei ngammei tuang panty khou nang lungctow mak ge ti tuang e. Kumzaeng khou nang kahouhlou kum nang tat makpui san nang thei han makna tat gutmei tei tei rui success. Aniu bumaengc panty khou success laatow khou tei thu aniu thei hanmei ramh mak. Rey khou taanvmei taanv ai taanv dat lak khe. Rey khou samei lat ai sa dat lak khe. Rey khou tumei guay ai tu dat lak khe. Srinmei daihmei neihlamei nai. Kummei zaeng khou rui aniu guay tuang panty khou success twmei thu nang rui taanc makmei taanc luai mak san, nang rui tat gut mak, tat gut tang mak san. Asei bumaengc tuang panty, rey khou tuang panty rui lungc khou ai lungc dat lak khe na tat gutmei tei aniu katuan nganvna Jisu Khrista ta ariu mak san, aniu tat gut mak san thu, aniu tuang panty khou success swmei ramh mak ge. Thei han datmei tuang panty tei aniu success twna sa mak ge ti tuang e. Kathumhmei khou rui na, maansei ganv khat rui thaylou mak sini, nang asei taanna bammei swna bammei kaguay tei nang rui na ngam mak san, taanc gut tang mak san, nang taanc luai mak san taanc gut khang, mi tei tei rui success twna sa e tu e. Hei tangv khou rui na padeihmei khou rui na, khanlanmei rui nang khang mpeyna sw bam nuh e. Asei nang sw raumei rui criticism azuh rui nang lung ti sw bam nuh e. Kummei tei hei guay tei sw e twmei meic kai khou tilianlou makna, nang rui kumlou ngammei, khanglou ngammei, mi tuang panty khou lungmei ganv khou nang success sw khang de tw sa e. Hei tei aniu hapchangc tuang panty khou ni the, aniu tuang bumaengc tuang panty khou ni nthiam tang chanmei rui, aniu ti hei tina azuh aniu lungning ti tang khin bam nuh e. Nang tuang ministry khou, nang rui taanc bammei tuang sw bammei tuang duan guay khou, mi tuang criticism, nang sw nraumei hei guay tei tei nang lungning khou azuh sw bam sini, sw mak kum lana mi tei tei khang ngammei maansei tei rui success. Mi hei bumaengc tuang panty khou ni, hapchangc tuang panty khou sa tuang e. Kumzaeng aniu ringh ngammei khatni success guang tatmei tuang panty khou lungc khou tei thu hei guay aniu khou nai ni de ti tuang e. Hei na ram mak ge, means to success, nang takumna guang tatmei ringh ngammei tuang panty khou nang lungc ni cho tw thu, nang disappointment, ningmei guang tang makmei tei, azuh nang lungc ariu sini, mi disappointment guay tei nang ngam lana ta bammei maansei tei ruina success sw tuang de tuang e. Nang taanv khat taanc thaumei ganv khou asei phuamling khou bam puni, nang tuang secular khou bam puni, nang tuang ministry khou bam puni. Aniu taanv khat ram khat tuang taanc thaumei ganv khou, aniu disappointment mpeyna aniu lungning tii tang thinmei tuang lungc ariu bam nuh de. Hei guay tei tei nang ngam mak san tho. Mi guay tei tei nang ta kan gu mak san tho. Nang success swmei ram mak ge ti tuang e. Nang success tu laatow ni thu disappointment tei nang ri ngam na gu nina de. Hei tang khou nang sw makmei tuang the tut makmei, tut makna tagut ngammei, persistent. Tut makna sei hei ryanra pu, neihla pu, katuak pu, aman pu, tabui bam sin nang sw bammei khou tei nang tut makna tagutmei ganv khou, nang ta mi tei success twna sa e ti tuang e. Tiki aniu khou kungmei ryanramei katuakmei tariumei ganv khou aniu mata khat dinglou lana thalou lana mei khou tei rui aniu tagut tuan mak ge ti tuang. Nang talou sui sing kha bam sini nang tuang taanv tei nang tut makna tagut tak mak san khou nang success swmei ram e tu e. Hei tang khou ruina nang risk la ngammei maansei, suaimei ta ping makmei maansei sw ni de ti tuang e. Ai sei mi ta bammei ganv khou mi suai se thu ahang na lak khe ke. Nang risk ta nang la ping se ta nang kha nang success sw ngam mak ge ti tuang e. Ravguangc rui nang ta kawloumei ganv khou, as ai officer kaimei sw bam tuang tiki ahang, Ravguangc rui mi tuang ministry ai taanv tuang saloumei ganv ai taanv bam khou suai puni ni. Akhang guang tang puni ni, ai lungcsi puni ni, ai ndauh lung puni ni. Mi tuang risk tei nang la ping e ti tho. Nang aniu bumaengc tuang panty khou success swmei ram e ti tuang e. Paul na, I can do all things through Christ who strengthen me, twna sa e. Ata ti taloumei Khrista paan rui ai ram kapumna taanv ngam de. Lungcsi bam puni, lungcgay bam puni, ningting bam puni, pang bam puni. Ai rui tabui tabui tuang sw bam ni, Khrista ruina akhang pumtan tiilouna, Khrista paan rui ai rui kapumna ngam de. Kamei risk ta la ping mak ge ti tuang e. Risk ta la khang ping mak ge ti tuang e. Kumna aniu ni bumaengc tuang panty kani, hapchang tuang panty kani, nang success zauc kawmei, ngammei guang tangmei khou nang laatow khou tei thu, nang tuang panty khou kungmei ta lungc ariu ni tei nang ping mak kha. Mi tuang risk tei nang la ngammei sw tagutmei ganv khou nang success zauc kawmei ngammei tuang de ti tuang e. Hei na ramei pey ni nai nang tuang panty khou nang competitive tuang panty khou lungning de, nang ngammei sw ni ti thu, nang discipline, nang pumc sinriapmei khou nang lungning de. Asei sipai khat rui na katuang panty khou promotion, promotion tu puna, kamei sakmei daihmei, katuan nganvna pu tang kamei tei takum tina cho. Rule and regulation, sipai khou do and don'ts kaguay tei kamei rui follow swna pi gutmei ganv khou, kamei rui successful sw tuang panty khou sipai khou ni lungc tow puni ti tuang e. Aniu ni bumaengc tuang panty khou nang kum riu, kum o twmei tuang asei hei Ravguangc rui na Joshua khou salou kamei, mi tuang latdanv guay nang muang khou ni pat pat riu. Mi khou hyloumei guay hei zing ganv nang zing khou ni ganv khou ni kaganv kathuina khou nang makum tow. Mi khou hyloumei guay hei nang piuna lungning de twna hyloumei tuang discipline, do and don'ts guay tei kamei Joshua rui na piuna tagummei ganv khou, khatni Israelmei nunc guay rui na sei piuna tagummei ganv khou, Kanan kandih khou nangniw gu lungc lana nangniw khang matha malana guay now dui rui na, dui swn luangmei ram nang lungc tow puni e. Prosperity, lungc gay singkhiuna nang lungc ni thu mi kathumh hei nai ni de de. Aniu tuang panty khou ne, bumaengc tuang panty khou successful spiritual life khou nang lungc ni the, discipline. Aniu bumaengc tuang panty khou sinriamna lungcmei ram ma aniu tabui nungc se ri ngammei tuang panty khou, zauc kawmei tuang panty khou laatow ngam mak ge ti tuang e. Aniu khou lwmsimei nai nuh mak ge, courage bauhmei nai ni de, khanlakmei guay ta nang ngammei sw ni de, nang khou adversity kungmei azuh ta nang ngam kummei ganv khou nang success swmei sw ni de. Nang khou kat patmei sacrifice hei nang naimei ganv khou nang successful maansei sw ni de. Kumzaeng maansei ni nzianmei nunc guay khou meic guay ni salou nimei thu, Joseph hei lwmlwmmei maansei khat sw e, ravchaptatmei maansei khat sw e. Kaladau Joshua khou kadilou kamei kum, Ravguangc tuang lat khou rui kamei ta du pat makna, Ravguangc tuang lat guay tei lwm lana, Ravguangc tuang lat kang khou saloumei guay tei kamei rui piuna lwmmei ganv khou, Joseph tuang panty khou ne, ravchaptatmei lwmlwmmei tuang panty khou lungc tana kamei rui taanvmei kaguay hei, karamhmei kaguay tei guang tang kan e twna Genesis 39 tuang 2 khou zauc e the. Joseph became a successful man. Kamei ningmei guay guang tangmei, zauc kawmei maansei hei tabui zaeng rui sw kan tuang cho, ravchaptatmei, lwmnuhmei, rav ta thaymei, Ravguangc khou bam tikmei tuang panty khou, Ravguangc rui nuh de, nei de, kum riu de, hei kum de twmei guay tei kamei piu chuyna piumei ganv khou, Joseph tuang panty khou ri ngammei tuang successful man guang tang kamei tei ravchaptatmei tuang paan khou rui e tuang e. Kumzaeng maansei ni meic guay ni khou salou nimei thu aniu guay tuang panty khou ne, ganv khatna sini ai thu success swmei laatow zi e twmei nai bam tu ramei. Meic guay ni aniu zauc kawmei ngammei, ringammei tuang panty khou, guang takmei tuang panty khou lungc nimei rana de. Kumzaeng aniu ni sei hei, Ravguangc rui na Joshua khou kadilou kamei kum, Joshua chapter 1 verse 7 le 8 khou tei, mi tuang Ravguangc tuang latdanv guay nang bam, aniu bam khou rui nang pat pat ri khou, mi khou hyloumei guay tei aniu lou khwan tingzin kalam makumhna bam khou, hyloumei guay tei aniu guay piuna lungh bi ganv khou, Israelmei nunc guay rui Kanan kandih khou gu lungh bi ganv prosperity, lungc gay singkhiu rui na amal lana, matha mala lana, nkhuay dui rui, huaynow dui rui na, dui kumna lungmei bam khou neihla ta lungc tow kamei tei Ravguangc latdanv piumei paan khou rui, Ravguangc ta thaymei tuang paan khou rui, lwmmei tuang panty khou Ravguangc khou du tam mana, lungc kummei ganv khou kakhou, kaniw khou zaucbauhmei, guang tangmei, neihla zaeng gaymei tuang panty khou tu lungc tow kamei tei, Rav ta thaymei tuang paan khou rui e, Ravguangc latdanv piumei tuang paan khou rui e. Kumzaeng ni zaucna bam gaymei guay ni sei nang tuang panty khou nang success, nang tuang school khou bam puni, business khou bam puni thaymei, ramei tei nang tuang career, nang tuang study, any kind of ni nang na sei karam bammei guay khou nang guang tangmei sw ni e tho, nang lwmlwmmei maansei khat sw o, ravchaptatmei maansei khat sw o, Ravguangc tuang latdanv rui nang du tam makna, lou khwan tingzin mi tei tei makumh lana, mi latdanv guay tei nang piuna lungh bi ganv aniu tuang panty khou nang rui tapmei karamhmei kaguay khou success swmei tuang panty khou lungc tow puni de twmei meic guayna khou kadilou nimei tuang the. Zaucloumei swloumei guay khou sei Ravguangc tuang latdanv khou rui du tam makna mi tei tei piu lana lungc lana, Ravguangc tuang suaihiam successful swmei tuang panty khou lungcmei tuang tingkum maansei nunc sw kandi tho twmei guayna kadilou nimei tuang the. Meic guayna ta thuanc ku the.